ثم إلى روح آبائي. الشهداء الصالحين. أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها بر وبرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله، زوجته الوالد أحمد خان عبد الله، إخوان أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. قال ابن عباس, ngghi. Qala, dawuh sapa Ibnu Abbasin, Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Inna amtsala ma antum, satemene luwih utamane barang antum kang utawi sira kabeh iku shani'una, pira-pira wong kang agawe. Inna amtsala ma, satemene luwih utamane barang antum kang utawi sira kabeh iku shani'una, pira-pira wong kang agawe kabeh iku an tasta'jiru, yen to nyewa sapa sira al-ardha ing bumi. Yen to nyewa sapa sira al-ardha ing bumi, al-baydha'a kang ora ana tandurane, tegese kang suwung. Al-baydha'a. An tasta'jiru, yen to nyewa sapa sira al-ardha ing bumi, al-baydha'a kang ora ana tandurane. Tanaman, yakni lahan kosong. Nyewa minas sanati, saking setaun, ilas sanati, maring setaun kang weneh. Inna amtsala ma, satemene luwih utamane barang antum kang utawi sira kabeh iku shani'una, pira-pira wong kang agawe kabeh iku an tasta'jiru, yen to nyewa sapa sira, an tasta'jiru, yen to nyewa sapa sira kabeh al-ardha ing bumi, al-baydha'a kang ora ana tandurane, tegese napa, lahan kosong, minas sanati, nyewa setaun, ilas sanati, maring setaun kang weneh. Sayyidina Abdullah ibn Abbas memperjelas cara sewa lahan. Kata beliau, sesungguhnya cara yang terbaik, cara yang terbaik yang kalian lakukan adalah menyewa tanah kosong, putih, maksudnya tadâ' tanemanna. Nah, ardhal baydha, tanah sè potè, maksudnya tanah sè kosong, yang belum ditanami dari tahun ke tahun dengan jangka waktu yang jelas. Dhâddhi, mon nyewa'a tana, pajelas. Lakar sataon, ya sataon, lakar 2 taon, èngghi 2 taon. Pemahaman hadis ini adalah kejelasan akad sewa atau ijarah. Nyewa lahan kosong nèka untuk ètamen panèka harus jelas. Nah, ya, mon sataon, ghi ngoca' sataon, minas sanah ilas sanah. Menjelaskan solusi yang terbaik dan yang paling aman dalam pengelolaan tanah nèka. Pertanian nèka, èngghi panèka menyewakan tanah dengan imbalan sewa yang pasti. Jadi, bârâmpa sataonna? Èngghi kodhu bâdâ kejelasan nèka. Bisa napa nyamana, kalabân sèwan ghellâ', kodhu bâdâ kejelasan dâ' ka si pemilik tanah. Sistem sewa bernilai nèka harus pasti si pemilik tanah dan penggarap nèka sama-sama mendapatkan kepastian. Dâri lahan kosong sè èghârâbhâ, ya bâdâ kepastian ollèna. Dâri orèng sè andi' tana nèka jhughân bâdâ kepastian hasil dâri sèwana, sataonna bârâmpa. Ngala' 2 taon, ngala' 3 taon, tapè perjelas ghâllu, minas sana ila sana, dâri sataon dâ' ka sataon polè nèka, bârâmpa jiyâ nilaiya? Bârâmpa kèra-kèra, ollè pèssè bârâmpa dâri hasil sèwa tana nèka? Dhâddhi bâdâ kejelasan dâri sèwa panèka. Karena, napa nyamana, si penggarap sawah nèka berhak mengambil keseluruhan dari hasil tanah, sè andi' tana jhughân ta' ragu ponan, ta' ragu dâri ta' bhâkal bâdâ perselisihan di antara kedua belah pihak, dâri orèng sè nyèwa bân orèng sè panyèwa. Ghi' kobâtèr, ghi' mon ta' jelas rè, iyâ mon èbâjâr, mon ta' èbâjâr, iyâ bârâmpa rèya mon 1 juta, mon korang dâri 1 juta, masalan, sataonna. Nyongngo' dâri lowassa tanana. La si penggarap sawah sè nyèwa ghi' kobâtèr ghi' mon tadâ' kejelasan. Bah, moro-moro dâggi' moro mènta. Ro-moro dâggi' moro motong. Karena si pemilik tanah nèka berhak narèma bârâmpa per taon, si penggarap sawah jhughân andi' berhak keleluasaan untuk mengambil sadhâjâ hasil daripada pertanian nèka. Nah, nèka untuk sopajâ tadâ' keragu-raguan, sopajâ jelas. Dhâddhi sareng Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Inna amthala ma antum shani'un an tasta'jirul ardal baydha minas sana ila sana." Nèka artèna bâdâ kejelasan, bâdâ kepastian sataonna. Dâri sè nyèwan, dâri orèng sè nyèwanaghi, ollè pèssè bârâmpa sataonna. Kodhu bâdâ kepastian sanèka. Dâggi' temmo budi la nyongngo' dâri hasèlla ta' kennèng. Anèka bâdâ gharar, anèka nyamana bâdâ unsur nipu dâggi' dhâddhina. Dâggi' mola anu la, ghâmpang la dâggi' anu, rundingan polè, sè penting èghârâp kadâ', ta' bisa. Kodhu èjellassaghi dhimèn nèka. Ya. Bârâmpa sataonna. Kodhu bâdâ kejelasan. Mon ta' sanèka, pastè dâggi' berperselisihan nèka. Mon la bâdâ perselisihan, berarti pon bâdâ sala sèttongnga sè ontong, bâdâ sala sèttongnga sè rogi. Nah, aghâma nèka ta' lebur sanèka nèka. Bâdâ sèttong sè hasèl, bâdâ sèttong sè rugi nèka ta' lebur. Taib. Dhâddhi sè pastè, sè pastè è dâlem nyèwa nèka. Atau parlo bâdâ saksè, bâdâ tanda tangan, bâdâ orèt-orètan. Bârâmpa taon ètolès tangghâlla, bulânna, taonna. Dhâddhi sopajâ tadâ' napa nyamana sala paham. Sopajâ tadâ' napa perselisihan dâggi' neng akhèr nèka. Kaulâ nyèwanaghi tana kèya, nyèwanaghi sabâ neng Mbak Sari dâjâ nèka. Bâdâ saksè jhughân ècatet per taonna jelas. Sataonna 4 juta. Sèwana orèng, kamma, orèng Jengkang nèka. Karna pon molaè ongghâ ghir sèrèngnga mènta ongghâ kèya, ya ongghâ 500. Coma ya èghâbây pajhâghâ montor jiyâ èpaghemmet bi' dhânyang ya. Taib. Dhâddhi kodhu jelas ènggi, sè andi' tana bân orèng sè nyèwa tana sabâ nèka per taonna bârâmpa. Dhâddhi jhâ' sampè' bâdâ perselisihan. Kodhu omong bâdâ è adâ'. Mon parlo saksè harus bâdâ saksè, bâdâ rèt-orètan, bâdâ tanda tangan bân sapitorotta sopajâ betul-betul padâ tennang. Nah. An Hanzalah bin Qais, an Rafi' bin Khadij. Qala, dawuh sapa Sayyidina Hanzalah bin Qaisin an Rafi' bin Khadij, haddatsani, nyarèta'akenni ing ingsun sapa ammayya, paman loro ingsun, ammi, paman siji, mon ammayya, paman loro. Annahum, satemene ashab, ngghi niku para sahabat, annahum, satemene Para sahabat iku kanu padha ana sapa para sahabat iku yukruna, nyewaaken sapa para sahabat al-arda ing bumi. Ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ing atase zamane Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bima kalawan barang. Nyewakno bima kalawan barang yambutu kang cukul apa ma alal arbi'a'i ing atase pira-pira kalen. Bima kalawan barang yambutu kang cukul apa ma alal arbi'a'i ing atase pira-pira kalen, au syai'in utawa suwiji-wiji, yastatsnihi kang njaba'aken, yakni epalaen, yastatsnihi kang njaba'aken ing syai' sapa sahibul ardi, wong kang anduwene bumi. Kanjeng Nabi, zamane Kanjeng Nabi, para sahabat niki nyewakno tana sing di, napa jenenge, sing dikotak-kotak, artine wis dipatok, etentowagi. Sè dinna' rèya tang endi', sè dinna' din kakè. Sè semma' aèng rèya tang endi'. Kèng èsèwanaghi tanana, tapè èpalaèn, yastatsnihi. Èpalaèn. Sè dissa ghârâp kakè, sè èsèwanaghina. Ghârâp kakè sè dinna' tang bâgiyân, sè dissa bâgiyânna kakè. Nèka nyamana, napa nyamana akad muzara'ah. Tetapi akad muzara'ah sè èlarang. Fanaha mongko ngelarang sapa An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an dzalika saking mengkono-mengkono, napa niku syai'in yastatsni, nggih niku cara akad sing koyo ngeten niki dilarang kali Kanjeng Nabi. Faqultu mongko matur sapa ingsun li Rafi' maring Sayyidina Rafi'. Fa kaifa hale kaya apa hiya utawi yukrunal arda? Faqultu, napa niku fanaha mongko nyegah, mongko ngelarang sapa An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an dzalika saking mengkono-mengkono yukrunal arda, yukrunal arda. Faqultu mongko matur sapa ingsun li Rafi' maring Sayyidina Rafi', fa kaifa hale iku kaya apa hiya utawi yukrunal arda, nyewaaken bumi niku, bidinari nyewaaken kelawan dinar wa dirham lan dirham, berarti èsèwan kalabân cara majâr, bânnè kalabân cara èparo, tapè èparo pon ètentowaghi kennengnganna. Bâdâ èparo sè ollè, akad muzara'ah, bâdâ akad musaqah. Kèng bhidhâna mon sè muzara'ah nèka namen sè aghârâp. Mon musaqah, tamennanna ampon tertancap. Semacam tèmon, tomat, cabbhi, ya. Laèn bhârâng sè sifatta namen. Tapè bhidhâna bhidhâ tipis. Kadhipon ponapa mon mangkèn nyèwan kalabân cara majâr dinar otabâ dirham, èpèssè'è? Bânnè kalabân cara èparo, tapè èparo pon la ètantowaghi tempatta. Dhâggi' bâdâ perbhidhâanna. Maro, onèng maro, sampèyan? Akad maro nèko. È bhâsa bâ'na kan bâdâ èparo. Bâdâ sè èlarang, bâdâ sè ta' terlarang, bâdâ sè ollè, bâdâ sè ta' ollè. Dâremma, ya kodhu onèng carana maro nèka. Mon èbâjâr bhâreng pèssè, nyèwan bhâreng pèssè, ya ta' masalah, pon la jelas, sè pon bâdâ katantowanna, èsèwana, èbâjâr kalabân pèssè. Tapè kaangghuy orèng sè ta' kellar majâr pèssè, coma bhândhâ tenaga. Coma aghârâp. Sedangkan sè andi' sabâ nèka, karna orèng nèka dhâng-kadhâng andi' sabâ kèng ta' tao sè aghârâp. Bâdâ orèng pènter aghârâp kèng ta' kellar mellè sabâ. Mon urusan pertanian pènter, pènter sara, ahli. Bânnya' rèng jhudhu mon ghânèka. Padahal abâ'na ta' andi' sabâ. Tapè pènter ngelola tanè, ngelola sabâ nèka pènter. Nah, atanya, faqultu, atanya sèngko' dâ' sèra Imam Sayyidina Rafi', sahabat Sayyidina Rafi'. "Fa kaifa hiya bid dinar wa dirham? Fa kaifa, hala iku kaya apa hiya utawi yukrunal arda, nyewa bumi, bid dinari, den bayar kelawan dinar, wa dirham, lan dirham?" Faqala, mongko dawuh sapa Sayyidina, sapa Rafi'un, Sayyidina Rafi', "Laisa, ora ono, ora ono iku biha kelawan yukrunal arda, apa sing ora ono, ba'sun, bahaya." Yakni ndak apa-apa, bidinari, den bayar kelawan dinar, wa dirhami, lan dibayar kelawan dirham. Naam. Hadis yang kedua semakin memperkuat dâ' ka hadis sè pertama. Sè pertama napa? Bâdâ ketentuan dâlem sataon jâ bârâmpa règhâna nyèwan sabâ, nyèwan tana nèka. Harus ètantowaghi. Minas sana ilas sana. Nèka cara yang terbaik, èator ponan. Sopajâ tadâ' syiqaq. Tadâ' permusuhan, tadâ' perselisihan, tadâ' perdebatan neng akhèra nèka. Harus èoca'aghi sebellumma. Sataonna bârâmpa? 2 taon, mon taon berarti total temmo bârâmpa, mon 3 taon ya total bârâmpa, total. Minas sana ilas sana. Nèka cara sè terbaik nèka ponan. Menghindar dari perdebatan, pertengkaran nèka, pertikaian nèka. Lho, pernah è zamanna Kanjeng Nabi èlarang? Pernah èlarang. Coma anèka laranganna Kanjeng Nabi bânnè sifat untuk, napa nyamana, menghukum sakabbhina. Hanya, mon cara bahasa samangkèn, kasuistis, hanya bâdâ kasus-kasus sè tertentu. Pernah bâdâ perselisihan di antara dua orèng. Kanjeng Nabi pun pernah muzara'ah. Akad muzara'ah nèka, akad sewan menyewa nèka jhughân èghârâpaghi dâ' orèng, mon Nabi ta' sala, neng tana Khaibar. Bagi hasil. Bânnya' macem, bâdâ syirkah, bâdâ musaqah, ya, bâdâ muzara'ah. Ala kulli hal, nèka macem-macemma tanè, dan kaulâ dhibi' bânnè korang, lakar ta' tao ka bab muamalah nèka, pon sè nèng-onèngnga kaulâ pon bab nèka ponan. Arè bâdâ orèng atokar zaman Kanjeng Nabi nèka. Berselisih tentang hasil daripada tanè nèka dhâddhi perdebatan. Engko' nyèwan sadhiyâ, engko' anu-anu, olèn sabâriyâ, olèn sabâriyâ. Akhèr akad nèka bi' Kanjeng Nabi èlarang. Tetapi, laranganna Kanjeng Nabi nèka bentu'na hanya polana bâdâ kasus. Anapa? Sebab rèng duwâ' nèka ta' bisa katemmon. Mangkana orèng sè akad syirkah otabâ muzara'ah otabâ musaqah è dâlem pertanian nèka harus didasari dengan tasamuh. Tasamuh nèka saling, napa nyamana, saling mengampuni, korang lebbina pon. Sè andi' tana ya ta' nuntut bâgi'na terlalu menekan dâ' sè aghârâp, sè aghârâp ya ta' bânnya' nuntut dâ' sè andi' sabâ. Tasamuh. Lah, kedua belah pihak nèka padâ ngototta. Oh, ya mon dhi' jhâ' sèwa'aghi bhâi tanana bâ'na, can Kanjeng Nabi. Jhâ' ghârâpaghi ka orèng la sabâna kakè. Larangan nèka karena bâdâ kasus-kasus sè nga' nèka sè ta' bisa katemmo di antara dua orèng panèka. Mangkana harus diperjelas. Tayyib, apa bhidhâna? Nèka bâdâ larangan dâri Kanjeng Nabi, "Bima yambutu alal arbi'a." Bâdâ sabâ. Atau napa pun sesuatu yang tumbuh. Sahibul ardi, pemilik sawah, ngoca' dâ' sè aghârâpa, kan nèka paro, èparo. Pas ngoca' dâ' sèra, dâ' orèng sè aghârâpa. Sè semma' aèng nèka, sè semma' arbi'a, lan-jhâlânna songay, lan-jhâlânna aèng, èkoca' songay, arèya tang andi' rèya. Lo, sè dâ' tèmor ghârâp ka, aro kala' kakè dâggi' hasèlla. Lha nèka sè ta' ollè. Sè dinna' semma' aèng, ya mestè bhâghus semma' aèng, dâ' sè ta' dâpa'. Berarti bâdâ gharar, bâdâ unsur nipu nèka. Ta' jelas nèka hasèlla. Iyâ mon salamet, mon ta' salamet. Iyâ mon ollè, mon ta' ollè, mon sè dinna' mestè ollè. Lha nèka sè èlarang bi' Kanjeng Nabi dâri hadis nèka. Fanahan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Èlarang bi' Kanjeng Nabi. Bima yambutu alal arbi'a yastatsnihi sahibul ardi. Èpalaèn bi' orèng sè andi' bhumè rèya. Arè sè semma' aèng rè tang andi' rèya. Sè bâriyâna rèya. Sè dhi' sè kakè. Bhidhâ bhâreng samangkèn sè akad Musyarakah ghellâ' sè akad syirkah otabâ muzara'ah nèka kalabân cara bagi hasèlla tèmbhâng kaadâ'. Bhândhâ dâri engko', bibit dâri engko', bâ'en tamen, tapè engko' dhâggi' ollè 60%, bâ'en ollè 50%, otabâ engko' ollè 50%, bâ'en 50%, paro. Jelas, èpolong kaadâ', èsomanyè kaadâ', èyarè' kaadâ', èghâbâs kaadâ', kemudian èbâgi hasil, hasèlla saè ollè mon nga' nèka. Mon nèka sè ta' ollè. Can sandhi' tana, arèya tang endi', tang bâgiyân, sè saparapat dhin kakè. Sè è tèmor sara rowa. Sè bânnya' rabetta rowa. Lah, nèka sè ta' ollè, èlarang bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Adapun bâdâ orèng duwâ' sè nyèwanaghi sè atokar ghellâ'. Bâdâ kasus sè nga' nèka, laranganna Kanjeng Nabi nèka karna bâdâ kasus tok nèka. Èkoca' kasuistis. Ya. Hanya kasus nèka tok sè èlarang, ta' sakabbhiyânna èlarang bi' Kanjeng Nabi, bhunten, karna bânnya' ponapa hadits-hadits sè mendukung dâ' ka akad-akad nèka sè èollèyaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, bân Kanjeng Nabi pun jhughân cara nga' nèka neng Khaibar. Hanya larangan nèka bentun dâ' orèng nèka tok, karna orèng nèka tadâ' tasamuh, sè andi' tana nuntut dâ' sè nyèwan, sè nyèwan ya nuntut dâ' sè andi' tana. Dhâddhi adâ' sè narèma. Harus dasar tasamuh. Ghi, iyâ, mon katemmowan bi' rèng nakal, iyâ, iyâ, ghân sabâriyâ la, jhâ' kerja sama bi' rèng sè nakal polè, jiyâ. Sanèka. Bâdâ orèng maro. Mon bhâghus, dinabân. Mon jhubâ', dindissa. Ya, rèpot mon nèka. Ngaromat akal. Ya. Nèka, menyewa cara, napa, cara-cara sè nga' nèka, nèka dari Sayyidina Rafi', "Paman-pamanku menceritakan kepadaku bahwa mereka dahulu pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam menyewakan tanah dengan imbalan hasil tanaman yang tumbuh di sepanjang parit, aliran Arbi'a, atau sesuatu yang disyaratkan khusus pemilik tanah." Artèna, napa nyamana, praktek sewa nèka pernah terjadi neng zaman jahiliyah. Awal-awal atau awal-awal Islam, praktek nga' nèka ghi' bâdâ, karena jahiliyah. Ya, pada masa panèka, pemilik tanah sering menyewakan tanah dengan syarat hasil panen tanaman yang tumbuh di pinggir parit, aliran air ghellâ' milikku, pemilik tanah, sedangkan selebihnya untukmu. Sè neng pinggir aèng rèya, neng irigasi otabâ neng songay rèya, tang rèya ghus-bhâghus sèttong mon kèra jhâreng bânnya' aèng, ah. Lah, nèka praktek nga' nèka neng zaman jahiliyah, bahkan neng awal-awal Islam bâdâ praktek nga' nèka ghi' nangan. Pas bi' Kanjeng Nabi èlarang praktek nga' nèka karena merugikan sè sèttong, merugikan sè aghârâp panèka. Karena napa? Karena sè semma' aèng, ya tantona buwâna lebbi subur. Mestè abuwâ, sedangkan area sè tadâ' aèng ghi' belum tentu atombu, belum tentu apa polè hasèl, apa polè abuwâ, tombu pun belum tentu tombu, kemungkinan ya kennèng panyakèt, kennèng napa, sè bisa magagal panen nèka nyamana gharar. Lah, Islam nèka melarang tentang bentuk kerjasama atau syirkah pertanian yang merugikan salah satu pihak. Èlarang bi' aghâma. Ya, èlarang bi' aghâma. Dhâddhi menentukan hasil, ta' menentukan fisik. Lah, sè menentukan fisik nèka sè ta' ollè. Sè tèmor dhin kakè, sè bârâ' tang endi', karena semma' aèng. Lah, nèka menentukan fisik. Adapun penentuan bagi hasil sè hasil lah, kan èpolong, èpolong ghâllu, ètèmbhâng, hasèlla paroèdhâng, nèka sè ta' ponapa. Atau kalabân cara dinar, dirham, èbâjâr, èsèwan. Sataonna bârâmpa, kodhu jelas nèka. Ilas sana, ilas sanah nèka maksudda napa, harga per taon nèka sanapa. Dhâddhi tadâ' syikok, tadâ' perdebatan. Nah, dhâddhi ringkassa hadis duwâ' nèka adalah hadis saling melengkapi mengenai hukum pengelolaan tanah atau sewa tanah. Saling melengkapi. Sè sèttong règhâna tanana bârâmpa, sè sèttong tentang hasèlla rèya. Mon lakar èparowa. Sè andi' sabâ ta' andi' bhândhâ, sè nyèwana bâdâ bhândhâ kèng ta' andi' sabâ. Sè andi' sabâ ta' bisa aghârâp, karna ta' onèng carana. Sè aghârâp ta' andi' sabâ kèng pènter ka pertanian jhudhu. Bânnya' rèng sè nèka nè bânnya' sara. Bânnya' sara. Nah, kaulâ bânnya' kanca nga' nèka nè. Èngghi sampè' dâ' Pajârân Tèmor, sampè' dâ' Pajârân kassa' wan-nyèwana nèka. Pajhât jhudhu nyèwan. Kèng sabâna dhibi' sakonè'. Nyèwan tok, nyèwan jhudhu bi' nyèwan nèka jhudhu. Jhudhu. Terkadang èparcajâ sareng pabrik, èparcajâ sareng pertanian, apa nyamana, ènga' nèng Mbak Sari nèka. Soro ngelola, èsoro ngelola. Pènter soro ngelola sabâ nèka pènter. Pajhât nang-tanangan orèng nèka. Nang-tanangan. Èghârâp rowa iso ta' tombu. Èghârâp jiyâ tombu, bhâghus, nang-tanangan pajhât. Tongghâlla palappa sè nèka padâ palappana, kèng mon èkocèk laènna ta' nyaman. Nyamana nang-tanangan. Ya. Can Gus Karim, arèng apidato jiyâ padâ iku. Can Gus Karim Pacar Kellèng bin Ahmad Pacar Kellèng. Salambrit nèka pidato. Kaulâ kaadâ' apidato. Mon dalilla padâ bi' dalil kaulâ. Kèng mon Gus Muhib sè apidato jiyâ nyaman ka orèng iku. Mon engko' sè apidato, orèng tako' iku. Pajhât orèng rè lo'-colo'an koko. Masih ngalem mon la lo'-colo' can. Tongghâlla rèng ngocèk palappa ro can. Mon laèn tanang ta' nyaman, nyaman can rèng kona nang-tanangan. Apidato iyâ dhiki bâdâ sè pidato nyamana lo'-colo'an. Mon bânnè colo'an Gus Muhib, oh, masih moso' can kaulâ. Toron, ma' lo'-colo'. Pajhât colo'è sampèyan ancèn èna' colo'è ko. Ya, Gus Karim bin Ahmad Pacar Kellèng nèka. Mon aghâjâ' bi' Abah sara, Gus Karim nèka. Cè' sara mon aghâjâ' bi' Abah. Molaè zamanna Kè Ahmad Pacar Kellèng. Mon can rèng di Robo, Kè Macettar. Sowarana polana macettar, masih tadâ' emmè koro santa' monyèna. Nah, mon Kè Macettar. Nah, dhâddhi bagi hasil sè nga' nèka termasuk dholim nèka. Termasuk dholim. Bagi hasil sè dinna' dhin engko', sè dhin kakè, la ètantowaghi ponan. La tana nèka dhâddhi fisik sè ètantowaghi. Adapun hasil sè ètantowaghi, engko' ollè 60, kakè ollè 40, engko' ollè 50, otabâ engko' ollè 50. Tapè kan dhika èpapolong rèya hasilla. Mon jâ sè rung-durung lè anu kaadâ', la lè ètemmo kemma sè rugi, kemma sè abâdhi rèya. Nah, dhâddhi mungkin bisa atanya sampèyan dâ' sè lebbi. Mon kaulâ cè' ta' onèng adâ' pertanyaan la ka teppa' ka bab. Nah, dhâddhi mon ompama sampèyan terro nyèwana atau terro akad-akad è dâlem pertanian nèka coba atanya sè lebbi lemah, sè mahir è dâlem babul muamalah kerja sama nèka, akad syirkah bân sè pètorotan nèka. Jhâ' pang-ghâmpang, jhâ' ro-moro, tako' ta' teppa' mongghu syariat aghâma. Ya, mola nga' nèka èlarang bi' Kanjeng Nabi. Kan praktekka mirip. Hanya bhidhâna sèttong rowa bagi hasil, hasil èpolong kaadâ', sè sèttong padâ bagi hasil, kèng coma fisikka tanana la èpalaèn. Sè tèmor dhin kakè, sè bârâ' tangan dhi'. La nèka, sè cara-cara nga' nèka bâdâ taghrir, bâdâ ghurur, bâdâ nipuna ka orèng, sehingga termasuk napa? Termasuk dhalim ka orèng laèn. La, perbuatan nga' nèka sè èlarang dening Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena praktek nèka è zaman jahiliyah bân neng awal-awal Islam ghi' bâdâ nèka. Akhirnya pas nèka hadis dari Sayyidina Hanzalah nèka, dari Sayyidina Rafi', mon èbâjâr bi' dirham bi' dinar, falaisa biha ba'sun bid dinar wa dirham. La, mon la èsèwan bhâreng obâng, ghi' sobung ponapa, coma harus bâdâ ketentuan as-sana ilas sana, minas sana ilas sana, dari taon ka taon. Ampon paham jelas, ènggi? Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, alangkah bhâghussa mon akerja sama'a è dâlem pertanian, atanya ghâllu dâ' orèng sè pakar, dâ' orèng sè lebbi sè ngartè dâ' nèka. Ghi, nèka hanya secara zahir saos, hanya napa, dhâsar-dhâsarra mon, otabâ cara-cara sè mendasar tentang akad sewa menyewa nèka. Sopajâ tadâ' kastah kabudi arèna, bân tadâ' napa, kesenggangan, tadâ' hubungan syikok, tadâ' napa, tokaran dâ' budina, sè padâ-padâ nyaman. Sè andi' tana ya ta' rugi, sè aghârâp jhughân ta' rugi. Babu tahrimi bai'il khamri wal maitati Wallahu a'lam bishawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل. العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علوي خالع قاسم الفقيه المقدم جميع ساداتنا آل باعلوي، ثم إلى روح مؤلف هذا الكتاب الإمام النووي، الإمام القسطلاني، ثم صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته والجدة مزينة، ثم إلى الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، الوالدة مريم، وأمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن نتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وارحمنا يا أرحم الراحمين. واغفر لنا يا خير الغافرين. وارزقنا فإنك خير الرازقين. واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحانك.